Long live, long live. Dipramatha long live. Long live, long live. DWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. BJP CPM IPF BJP CPM IPF ti yakai phana khapai khupai lam sogo. Lam sogo, lam sogo. TPF BJP CPM IPF ti yakai phana chung khapai khupai lam sogo. Lam sogo, lam sogo. Dipramatha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki Joy. Bubagra ki Joy. Bubagra ki Joy. 너 이게 따복 정 어러 저희니 프로그램어 정 타이사타니 koksnaine chini matarbrani block vice president no kok taisani sawani bangai o joining program o se sikang pilaga sini buba grana hamba kholomo te hambai ya paru te bo nai tong nai rono bo haine hambai te khulmung ya paru te oro jo to phaini rono bo ani khani hamjangma sobani siba ya paru tinibo belai khene khatong thogo khasrango tomani hunke tinibo oro 32 pas matarbari oro khapur kamingo tinibo tipura ma thago joining khaipekha BJP ni IPF ni tebo CPM ni yakare XTPF yakare borok tinibo oro joining program tin poribar joining program khaika boni bangai belai khene borok na hambai te dhanyabad janogo tinibo borok ni wansong hungke tinibo buba grano hajagai buba grani tomungsa mung tebo chini dofa bahake yok samamana borok wansogoi tinibo borok join khaipekha asung abo bu parawong khana oro gamaria khapur kami nuabari nuabari acha okay oro tini 31 tarik na রবিবার বলে তিনি 31 তারিখ রবিবার বসক তা নিজর বরক জনি প্রোগ্রাম খাইফেবেখা পাঁচটা জরাগো তিনিব অর তিনিব জইন প্রোগ্রাম খাইকা তিন পরিবার কয়টা বুতার নাইয়া অনুমানিক নয়টা বুটার তিন পরিবার কথাং কথাং খেতা না এ আচ্ছা ঠিক আছে ইনকে okay dong ke ang hai tak songsnai chini joining program khaipainai borok no kok thai nang songsnai mane ba bo chini raja no hamjagoi no oro phaina na boni kha mane bahake wan sogoi phai bonok borok na kok thai sawani bangai ang koibo Bye, Sesti.